ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់មករៀនភាសាខ្មែររបស់យើងថ្ងៃនេះដែរយើងរៀនមេរៀនទី4ដែលចំណងជើងរបស់យើងគឺសងខ្យុកណាដែលមានថាអត្តចរិតសងខ្យុកអឺហើយក្នុងនេះយើងនឹងរៀនមូនប៉ុកអ៊ីលវេយ្យាករណ៍ទី1នៃមេរៀនទី4របស់យើងអូខេតោះឥឡូវយើងមើលទាំងគ្នាវេយ្យាករណ៍ទី1របស់យើងថ្ងៃនេះគឺរៀនតម្រង ado odo ដែលយើងប្រតាទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយតើអ្នកនរគ្នាโอเคតើឥឡូវយើងទៅមើលអត្ថន័យបកប្រែរបៀបប្រើហើយចាំយើងមកមើលមេរៀនរបស់យើងវិញអូខេតើឥឡូវយើងមើលអស់គ្នាដែលធុងសាយ៉ងយងសាអាទូអូដូដែលយើងប្រែទោះបីជាក៏ដោយមែនទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយទោះបីជាក៏ដោយទម្រង់អាទូអូដូនេះគឺយើងប្រើដើម្បីនិយាយបង្ហាញនៅការធ្វើរឿងអ្វីមួយទោះជាយើងប្រឹងធ្វើក៏ដោយក៏នៅតែធ្វើមិនកើតឬក៏មិនទទួលបានផលដល់នេះមានទោះដែលយើងធ្វើទៅក៏បានផលដែរដូចជាទោះញញាំឆ្នាំក៏មិនជាអាហ្នឹងអ្នកទោះយើងប្រឹងធ្វើទៅក៏ទទួលបានផលដែរមែនទេអញ្ចឹងគេប្រើទម្រង់ ado odo នេះផងដែរទី2ទី2គឺនិយាយពីសកម្មភាពដែលត្រូវតែធ្វើនៅសកម្មភាពអ្វីមួយថាទោះមានរឿងអីក៏ដោយនៅប្រយោគខាងមុខហ្នឹងក៏គ្មានរឿងអីតាក់តងឬមានអតិពលទៅលើប្រយោគទី2ដែរដល់នេះមានមានរឿងតែទៅធ្វើមានតែវាមិនមានថាខាងមុខទោះយើងទោះមានអីក៏ដោយក៏យើងត្រូវតែធ្វើនៅសកម្មភាពទី2ដែរដូចជាទោះជាឈឺក៏ដោយក៏ខ្ញុំត្រូវតែទៅជួបមិត្តភក្តិទោះជាឈឺក៏ដោយក៏ខ្ញុំត្រូវទៅដើរលេងអញ្ចឹងអាហ្នឹងមានសកម្មភាពមួយដែលយើងត្រូវតែធ្វើនៅសកម្មភាពទី2ទោះអាខាងមុខហ្នឹងមានអីកើតឡើងក៏ដោយក៏វាមានអតិពលតាក់តងឬក៏ធ្វើឲ្យយើងបដូរគំនិតដែរអញ្ចឹងគេប្រើទម្រង់ ado ហ្នឹងតោះអញ្ចឹងទម្រង់ ado មានប្រើអំពីរបៀបទី1ទោះយើងធ្វើក៏អត់បានផលទី2ទោះខាងមុខមានរឿងអីក៏យើងត្រូវតែធ្វើនៅសកម្មភាពខាងក្រោយតោះនេះតើឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍របស់យើងមួយសិនឡៃនេះមួយនេះគេថា Amuri nail nalsiga napado che chude kalkoeo មែនទេគេថាទោះបីជាថ្ងៃស្អែកហ្នឹងអាកាសធាតុវាអាក្រក់ក៏ដោយណាក៏គាត់នៅតែនឹងទៅលេងនៅកោះជេស៊ូដែរអញ្ចឹងមានថាខាងមុខនេះទោះមានរឿងអីក៏ដោយសកម្មភាពខាងក្រោយហ្នឹងគាត់នៅតែធ្វើអាហ្នឹងគេបើទម្រង់ ado odo ហ្នឹងហើយតែនេះទី2គេថា yagul mokodo khamgi ga natchi anne មែនទោះបីជាគាត់ញ៉ាំថ្នាំក៏ដោយក៏អត់ជាផ្លាស់ស្រាយដែរតែនេះអញ្ចឹងមានថាម៉េចមានថាទោះខំប្រឹងធ្វើអាសកម្មភាពទី1ហ្នឹងក៏ដោយក៏ខាងក្រោយអត់បានលទ្ធលទ្ធផលអីដែរអញ្ចឹងហ្នឹងគឺជារបៀបប្រើប្រាស់ទម្រង់ ado តោះនេះបងប្អូនយល់នៅអត្ថន័យហ្នឹងអូខេហើយរបៀបប្រើប្រាស់របៀបម៉េចទម្រង់គឺរាល់គេអាស័ព្ទឬគុណនាមដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈ a និងស្រៈ o គឺយើងប្រើជាមួយនឹង ado មែនទេដូចជាពាក្យថាកាដានេះទៅជាអី kado ហើយបើសិនជាគេអាស័ព្ទឬក៏គុណនាមដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈក្រៅពីស្អាសអូដូចជាស្រៈអអ៊ូអ៊ឺអ៊ីអញ្ចឹងគឺយើងប្រើជាមួយនឹងអដូយកីអដូដូចពាក្យមកតាមកតាបញ្ចប់ដោយស្រៈអអញ្ចឹងមកកដូអបតាអបសដូមែនទេហើយបើសិនជាបញ្ចប់ដោយស្រៈអាគឺយើងប្រើអាដូដូចជាឆាដូមែនទេហើយបើសិនជាគេអាស័ព្ទគុណនាមដែលបញ្ចប់ដោយហាដានេះគឺយើងប្រើទៅជាហេដូមែនទេអញ្ចឹងអាតម្រងបែបប្រយោគនោះយើងរៀនតាំងពីមេរៀនតពងមកអញ្ចឹងទៅជាហេដូអញ្ចឹងពីគុណហាដាពីគុណហេដូខុងប៊ូហាដាខុងប៊ូហេហេដូតនេះដល់គ្នាអញ្ចឹងវាមិនតម្រងខ្ញុំគិតថាបងប្អូនប្រកបជាយល់ហើយមួយទៀតករណីយើងប្រើចំពោះនាមយ៉ាងណាប្រើចំពោះនាមគឺខុសពីប្រើជាមួយកិរិយាសព្ទឬក៏គុណនាមបើសិនជានាមនោះបញ្ចប់ទៅដោយស្រៈយើងប្រើជាមួយនឹងយ៉ដូដូចជាអឺយសាអឺយសាយ៉ដូមែនទោះជាប៉ែតក៏ដោយកាស៊ូយ៉ដូមែនទោះជាតារាចម្រៀងក៏ដោយមែនទេបើសិនជាករណីដែលនាមនោះបញ្ចប់ដោយព្យញ្ជនៈផាឈីមីអ៊ីសតយ៉ូយ៉គីផាឈីមីអ៊ីសតយ៉ូក្រមយើងប្រើនឹងអ៊ីយ៉ដូតនេះដូចជា we cook in ជានាមមែនទេតែប្រើមកជនបរទេសហ៎ we cook in យ៉ដូទោះបីជាជនបរទេសមែនទេហាក់សែងយ៉ដូតនេះអរគ្នាអញ្ចឹងក្នុងការប្រើទម្រង់អោដូនេះយើងបែងចែកជា2ការប្រើជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទគុណនាមនិងការប្រើជាមួយនឹងនាមអញ្ចឹងយើងចំណាំកន្លែងនឹង2នឹងឲ្យបាន
nếu bạn phụ này prà prà ở tụng rung a tu o đồ đi bà này tôi nên đọc nhé hai lời việc prà miên pi lời việc tôi chỉ dừng thơ còn bản phó tu chỉ dục hàng một năng miên hình ấy có dừng thời thật thơ dục tí tí pi tôi nên đọc nhé ok dân đi cứ chia ca prà tụng rung a o đồ ta là dừng bỏ prà lùng bởi dục nơi càng cao bằng chóp hai dừng thơ lùng hắn nơi dập hơi xa về tụng lại program này tổng bánh dân tìm mùi tí pi dân mà anh bỏ prà rồi hả là dừng bỏ prà tí bấy thả muri chua đồ a chi môn đồ ngư hè thế ở là tôi bây chia trò chuyện dạng nào có đâu a chi môn đồ ngư hè thế ở trời ta phơ ca hát pran pê pê prật nữa pê prật tới ta phơ ca hát hát pran chứ mà tôi từ chuyện đó chỉ thăm ra dương từ chuyện dương hát pran này mẹ này vấn đề còn ấy cứ tôi chia từ chuyện của quát hát hát pran này giống như vậy đúng a o đồ nằng giờ một hờ nơi khăn cao nhóm nít chỉ việc sao với từng học program đại chỉ việc bộ ôn luyện sự nghiệp prapra này vừa thấy cái đấy đầu chỉ riêng là bài lòng đầu visa rồi có riêng là bài lòng cho xin chiến đó này hai sự nghiệp ôn đại sắp sao việc sao với từng học program này hai phía trên ở dù nơi pia rồi có với chỉ có bạn lo thế giống một con đại chiều do sự phơi với con năng pia cùng một sao với từng học program bọn nhóm tự sắp sao bạn đại sự phơi giữa miền bộ prai chỉ biết giặc mai phần dù giang làm ớt nơi pia pia cùng một mũi đau một bốn năng với chỉ có pia cùng một mũi đau một mũi phẳng đá chúng tôi xuống một nơi khác cao như thế chỉ việc sao về từng program để chỉ việc xem một phần riêng para trăm ngày nếu tay cái đấy xem một phần cái hai có xem một phần để chỉ miệng nó chọn đồ visa event rồi có F2 rồi có FPM xem một phần để chọn chỗ xin chia đó nè vấn đề phía trên một phần nơi tay cái đấy có sẵn sàng công việc sao về từng program như thế tạm một tuần nữa biết về có đồ chia sau khi sắp xếp xong vấn đề về đây tầm khán cứ biết năng về giờ có sự nhà cao lòng tụt tới nè hay nhóm có bạn đó strong về giờ có đã nâng nông sản biết năng về giờ có cùng một bọn nhóm đi làm bài bây giờ đó bằng phone số mẹ riêng para phát trăm ngày đôi chơi riêng làm bài lòng đồ visa có chỗ xin chết phòng này tôi đã khai đấy sản phẩm giờ ní dương bây giờ nơi cao para bây giờ bị cao bằng máy tầm rong bây giờ làm bị cả bộ phái chỉ biết sạc máy, cái đầu chia miễn phí thì họ được hàng trăm năm bảy phần nghìn rồi rồi phần này. Tuần này đó nhé. Toàn những năm bây giờ đang thả sập hơi dương miễn năm bảy khá dương từ mười chín mười kia. Những nơi bông phôn khơi nơi hàng này trắng, đi chia sập hơi biển năm bây giờ có cục một đợt bảo dương nào, lỡ dương bảo phun chia cả lỡ bạn đi, những bông phôn nghìn rồi mới. Hai nơi hàng lơ ní chia nội dung đây này cả para này rồng với con này mùi đại dương bây giờ chỉ sạc máy dạng một hai ní chia ăn từ này bộ phái này với con này mùi phần này. Và tâm nơi hàng trăm cứ dương miên là biểu bằng bài tùm rộng pra đại dương pra chỉ mùi kia sắp pra bị mất pra nơi tùm rộng bạch bằng ca pra bị mất nâng tùm rộng ạ tay tạ ca pra bị mất toàn ấy và tâm nơi lại đi dương vụ thi họ bộ mùi to loại bằng phôn mới tiết đảm bởi bằng phôn căn đặt mà hơi nơi hàng này của dương đạo thi họ và thêm đảm bởi bằng phôn căn tài dồn phòng này tôi đọc này chỉ mùi quân niêm dương pra bị mất chỉ mùi niêm dương pra bị mất nhóm màn phần dồn dàng lòng ăn được nông năng tài mà đọc toàn ấy ní cứ chỉ việc para bảo việc thay hai nước hàng cầm đi có nhóm đã chiều thì họ chiều sử dụng thì họ làm mấy một con căn thành nghề sử dụng vì phụ dương đăng anh dùng mình đây những cái para bây giờ có đăng việc prai đăng việc thôi làm hết phần tay dương bạn bỏ prai sao là bỏ người có cho bạn này phần tay một dân dương an hay dương hiện bỏ prai an hiện bỏ prai anh chấm bỏ phần mình vô lại con này tôi đây là anh nhé anh chấm hơi bỏ dương cứ miên cùng ru bạn đừng tiện ngó một con anh mở bán đi tùm rung tinh chi là những prai chỉ phải ra không ai bất đồng mau có miền ăn tận đây bây giờ chỉ phải giặc máy hay cái lạnh khác nhưng mà đã ăn tận đây bây giờ chỉ phải giặc cái phòng này là mấy mô niềng xóa mất tất cả này hay là việc prá cứ dân đã tiền tiền prá chỉ một kẻ sáp quần là niêm rất có prá chỉ mùi niêm nhưng đã ai bóng phôn cho tiền ở đây đó nhưng rồi bóng phôn này trong chế phí giặc cái này xong rồi prá chạm ngay trong chế phí giặc cái này xong rồi riêng nằm bởi lòng vậy sao về tổng hợp program nằm bởi đầu visa sẽ bảo phôn này trong riêng nằm bởi lòng châu dân chết phôn này chiêu cho sắp hợp dân sắc xa bản đại sắp hợp này dương mình về chỉ có phim rất mối đo cầm rất mối đại nhóm riêng chỉ cao tự dụng bài này chún cao máy tùm rung này chún và tổng máu sắp hợp dương ní có dương đã nơi bịa phim cầm rất mối đo cầm rất buồn sự mẹ cầm thị trang phim bọn phấy nâng cầm rất bay cầm rất buồn chứ nằm phim bọn phấy mối cứ dương đỏ sóng đặt cho con đang thẻ nhấn bóng ôn vô thật sắc xa chế tiếng bịa vừa chỉ có vô vi một bộ phụ trộn nhé và cả thịt chi phụ giúp anh dạy bà này tôi đọc nhé rồi một bộ tình phơi nhầm cho thật xá và xin chỉ miên trong ngọt của ai chan một số nhóm ăn phòng này rồi có ai phone được trong group đại nhóm ăn bằng cách group muối xung hiệp nó sẽ lại visa cái này phòng này tôi đọc nhé nhưng xung hiệp ông này trong bàn sẽ phơi biết năng vậy có sao về thường hợp program của cùng rất bỏ dân thật xá ai chạy tổ một hết rồi có kho mà nhóm bán nhóm đang đi trọng chút hay nhóm chạy chút nhóm có miên
viện sức xa xa về trong program cùng rất mũi cùng rất pí nâng cùng rất bệnh phong này sẽ bỏ bộ này chọn riêng cái màu một tháng nằm bây chùm nuôi để bỏ bộ riêng này xuống đồ chỉ bỏ bộ sẽ riêng chọn chế vì sao cái là bà chẳng ngay nhất anh chẳng ai chẳng nộp hết hay sắc xa chùm nguyên đại dân riêng chỉ liền là vì tổ thọt bình dụng lùm ớt nghĩ dù sắc xa hay ai thật sự ăn cục về tôi đó khả ní ok dẫn chúc nên là màu sắc xa chùm nguyên đại dân chùm nguyên đại dân